Welcome back. Kali ini aku mau kasih tips dan juga makeup tutorial gimana caranya menyamarkan mata sembab atau puffy eyes. Jadi makeup ini cocok banget untuk kalian yang kalau misalnya when you crying all night long, bangun tidur terus matanya sembab banget atau bengkak banget kayak gini. Dan untuk kalian yang gak nangis tapi setiap bangun tidur itu muka bantal atau matanya tetap sembab kayak gini. Dan yang pasti tips ini berguna banget buat kita semua yang udah planning tapi di hamin satu kalian nangis atau tidurnya mungkin kurang atau gimana dan ended up mata kalian seperti kayak gini. Gak usah basa-basi lagi, head straight to the steps. Hope you enjoy. Okay, jadi pertama kita mulai dengan eye cream. Jadi eye cream ini penting banget untuk melembabkan daerah sekitar mata agar makeup kalian itu gak kerisik. Di sini aku pakai dari Body Shop. Jadi waktu kalian menggambar alis, kalian agak sedikit bikin naik. Itu untuk menambahkan ilusi kelopak mata kalian itu juga naik. Jadi nggak turun, karena kalau lagi sembab itu pasti kelopak matanya agak sedikit turun karena bengkak di bagian atasnya. Terutama untuk yang bagian atas, kalian bikinnya agak sedikit naik seperti ini. Kan kalau biasanya ada yang tipe alisnya itu lurus, kalian bener lurus. Tapi kalau misalnya untuk yang mata sembab, itu kalian bikinnya agak sedikit naik. Ke seluruh kelopak mata biar nanti gak kerisik. Disapukannya agak sedikit di bagian atas kris. Yang ketiga, kalian pakai warna hitam atau coklat tua itu untuk di bagian outer. Caranya adalah dengan membuat garis terlebih dahulu seperti ini, kemudian ditarik ke atas. Itu kalian fokuskan di luar mata. Ini bikin garis dulu, terus ke atas.
buat eyelinernya jangan bikin terlalu besar, tipis saja kayak gini, tapi benar-benar sangat dekat dengan bulu mata.